Good evening, noch eemol. Good evening. Good to see you all. And yeah, as Donald said in the worship, man, it was just so powerful. God is good, really good. No matter woo wie ons feelen ooda woo et rom ons sitt, God changed never. He's emma the same. Un hee es noch emma goot jewast un hee woat uk emma jerajcht un goot bliewen. Mie haft een kjlien bät met to deelen von mien Läwen, just a few things out of it. Ekj well een kjlien bät räden von woo ekj rutkomen un waut Gott fa mie jemoakt haft, waut Gott fa mie jedonen haft, woo goot Gott es un waut fa eene Krauft hee haft un waut hee fa jiedrem eenen kaun doonen un well doonen. Ekj woss opp en een Heim, wua et sea, sea schwoa, kjeen Läwen, bloos Doot. Ekj haud kjeene Jeschwista nich, ekj woss opp auleen tweschen Elren, waut emma drinkjen deeden. Ekj well nich miene Elren rauf, bloos daut jie een bät een Bilt kjrieen. Daut es nich mea aus et dan wia, oba jie een bät een Bilt, woo ekj sie oppjewossen. Un soo, ekj jinkj met sea, sea väl Weedoag em Läwen aun. Äwa mie wort emma jerät von, met mie helt daut nuscht aun. Un ekj wia een Struns un doa wia never waut von mie jäwen. Un wan ekj schon bie Kjinja haud un aules, daut wia met mie sea schwoa sennen. Un met onse Kjinja wia et uk sea schwoa sennen. Ekj wia een sea, sea schwoaret Läwen haben. Sure enough, ekj hab mie 100 Mol bekjieet, aus ekj säd, ekj wort sea kort, jo, ekj hab mie 100 Mol bekjieet en de Religion. Wie fuaren en eene relijeese Kjoakj un wan wie een Fäla jemoakt haben, must wie ons wada bekjieren, soo daut hab ekj foaken jedonen. Oba daut haft mie never jeholpen. Daut holp mie kjeenmol nich, om daut ekj mol werkjlich wist, wäa ekj en Christus wia. Daut haft mie never jeholpen, wieda wajch to komen. Because wan ekj wada haud een Fäla jemoakt, wan ekj no Rot sach, dan must ekj mie wada bekjieren. Äwent funk ekj kjeene Help. Doa wia kjeene Krauft doahinja. Soo befried ekj mie un soo jinkj ekj uk em Läwen aun met sea väl Weedoag, sea väl Curse. Wie befrieden ons, ons befriedet Läwen wia hell on earth. Daut wia bees, rein aules wia bees, aules jinkj down. Wie jlikjten ons sea, ea wie ons befrieden. Aus wie ons ieescht befriet hauden, daut wia, en de Städ wie ons vereenicht hauden, wia wie bloos enjetrocken. Un wie hauden Kjinja äwa däm. Wie haben nu dree sea schmocke Kjinja. Ekj sie sea dankboa fa dee. Oba dee Tiet, waut wie noch en dit miserable Läwen deeden, fa 3 Joa, hauden wie twee Kjinja äwa däm. Un ekj hab mie emma väajenomen, wan ekj noch mol Kjinja hab, miene Kjinja wudden soo nich kjanen lieren un nich hieren von mie, daut ekj wudd doot räden, dan wist ekj noch nich von doot räden, oba daut ekj wudd schlajcht äwa dee räden, ooda daut ekj dee wudd schlajcht behaundlen. Un dee wudd ekj daut jäwen, waut ekj never jekjräajen haud. Daut haud ekj mie väajenomen. Oba wan wie wellen goode Dinja em Läwen erreichen, dan bruck wie Gott siene Krauft doatoo. Onse ieejne Krauft kaun ons nich sea wiet brinjen. Ekj proowd aule Dach un aule Dach, ekj wull emma mien Bastet. Ekj bäd, wie musten de Bibel läsen, wie wieren jedoch bekjieet un wie wieren Christen. Un jo, wie wieren oole witte Jräwa, waut von bennen doot jeknoakst wieren, daut es waut wie wieren, ooda daut es waut ekj wia. Oba soo es wia daut nich. Oba ekj proowd aule Dach un je dolla ekj proowd, je dolla ekj soo docht, vondoag woat goot gonen, vondoag hab ekj jebät, vondoag woat goot gonen. Daut jinkj emma bie auf. Wia kjeene Krauft doahinja, wia kjeen Läwen doahinja, daut jinkj bloos emma beesa un emma beesa. Soo, sent iere Mol waut doa jekomen, daut ekj mie wull daut Läwen nämen. Un daut latste Mol, waut ekj daut jeplont haud, dän Dach haud ekj jeplont mie to henjen. Ekj wull Schluss moaken met mien Läwen. Dan wort mien Maun daut aun, waut ekj never vejäten, waut dee schrieech un waut dee säd: "Gott, wan daut die jeft, un wan du noch een Plon hast, dan woascht du die vondoag bewiesen." Un ekj weet uk, wie bäden, daut wia een 2 Nomeddach, veleicht en korte Tiet. Waut jie Owent bewiest Gott sikj noch dän Wajch fa ons, daut wie kunnen von de Jäajent wajchtrakjen, wua wie sea väl Menschen wieren, waut ons en Werkjlichkjeit bloos noch dolla doot kjlien deeden un enne Städ ons halpen deeden. Un dan trock wie de Wajch fa een Joa. Un ekj haud never jewist daut. Ekj hab nu lota mol en de Bibel jeläst, daut Johanes wia en de Wiltnis un dee bleef en de Wiltnis, bat dee voll vom Jeist wia un dan scheen dee rut un deed siene Oabeit. Un wie trocken uk en de Wiltnis nenn. Ekj haud nich jewist, daut wie doa wudden voll vom Jeist woaren. Un wie bleewen doa, bat wie voll vom Jeist wieren, bat wie doa rut trocken. So, but anyways. Halleluja. Dan trock wie opp eene, ekj nand daut eene Wüste, doa wieren mea Menschen, oba trock wie doa soo han un doa fieed Gott ons met Menschen toop, waut doa sikj von am brucken leeten, waut ons wudden halpen, daut ons wudden de Uagen opgonen. Sea, sea powerful. Derch dee, excuse me, derch dee Lied lieed wie kjanen, daut Jesus wia nich bloos jekomen ons to raden, Oba daut hee wia uk jekomen, om ons daut voll oppje Läwen hia jäwen. Daut wan wie ons bekjieet hauden, dan sull et nich soo sennen, daut et bloos, na jo, nu heet et soo, wie haben ons bekjieet, daut weet wie hia bennen, oba that's about it. Daut es de Unjascheet, waut en sien Läwen moaken deed, felt mie soo. Un aus wie von dee Lied mea hieren deeden, äwa däm wort ekj aun, jeef noch beese Jeista. Aus ekj von daut räden deed, dan funk met eemol dise Fru aun sea to manifesten. Un dan wort ekj mol frie von a whole bondage of beese Jeista. Praise the Lord. Un aus ekj daut ieescht loos wia, ekj haud schon jewist, daut ekj unja beese Jeista wia. Ekj haud väl, väl en miene Kjinjajoaren, miene Elren paussen never opp, waut ekj kjikjen deed. TV wia bie ons 24/7 aun, oba doa wort never oppjepausst, waut ekj watchen. Ekj haud soo, soo väl von beese Jeista, horror movies un porn movies. Ekj haud rein aules jeseenen, von kjlien opp, at the age of 3, I did things waut een Kjint never sull nich mea weeten or never sull vestonen to doonen. Haud ekj aula jedonen at the age of 3. Un ekj haud oba nich, never jewist, daut ekj voll beese Jeista wia. Un aus ekj daut ieescht aula aun wort un ekj wort frie von daut, dan wort ekj hungrich. Ekj kjrieech een Hunga no Gott sien Wuat. Un ekj wull weeten, waut sajcht Gott von mie? Halleluja. Ekj weet krakjt, waut miene Elren denkjen. Ekj weet krakjt, waut Menschen rom mie denkjen. Dee haben mie jesajcht, von mie woat et nuscht jäwen. Ekj wia een Struns un krakjt soo kjikjt mie uk everybody aun. Un of course, onse Wieed haben Krauft. Ekj jinkj en een Läwen nenn, wua ekj nich wull bennen sennen. Ekj sie soo dankboa, daut ekj sie väle Dinja nich soo nenn jegonen, because ekj weet nich aundasch aus Gott haft mie doavon beschutzt, wan ekj uk soo gottloos wia aus et jinkj. Oba doch, onse Wieed haben Krauft un daut brinjt ons wua nenn. Menschen kjennen die een Dinkj äwaspräakjen, waut du aunfangst to jleewen. Du fangst aun Läajes to jleewen, du fangst aun de Nenn to gonen, onen daut du die ever hast väajestalt, daut du die Junges wurscht hanjäwen to een Dinkj. Oba jo, kort jefot, ekj wort frie von beese Jeista, ekj wort frie von Weedoag. Wie hauden een sea schwoaret Eheläwen jehaut, bloos wäajen Weedoag, waut ekj metschlapen haud, von daut ekj wia nuscht, mien Maun kunn nich mol zemorjes, wan ekj een bad hair day haud. Wäa von hia bennen haft noch mol een bad hair day? Ekj jleew, wie Frues von aula. Veleicht Mana uk, I don't know. But dee kunn mie nich mol noch mol sajen, na, diene Hoa fält een bät rauf, ooda waut emma. Dan wia ekj vebrukt fa dän Dach. Dan wist ekj, daut dän sach mie nich schmock, un mie haud et noch never schmock jeloten, un met mie haud et noch never waut aunjehoolen. Dan wia ekj enne Akj, wia een soon kjlien bestje. Oba fa mie es daut vondoag dän Dach bloos een Bilt, woo et met de Fient es. Daut, werkjlich, daut es Nonsens. Eene Schietschrät. Soo, oba dan wudd ekj beleidicht sennen, Dach äwa. Un dan wort ekj frie von dit gaunze Dinkj, von aul mien Past. Un dan lieed ekj kjanen, wäa ekj en Christus wia. Un believe me, ekj haud bat dan sea väl. Wan ekj wudd, especially wan et owes kjeem, un ekj wudd wua auleen gonen, ekj wudd mie nie nich wellen mie omtodreien, ooda wan ekj nich boden deed, ekj haud miene Uagen voll Shampoo. Ekj ruak mie meist krakjt doot, daut dieed mie too lang, wiels daut Wota von hia bat hia äwa miene Uagen rand. Un ekj wist, wan ekj miene Uagen opmoak, dan haud ekj dän Diewel ver mie stonen. Un dan wudd ekj mie dootgrulen un dan wudd ekj veschwoaren no Hal. Soo haud ekj Joaren en Angst jeläft. Oba believe me, aus ekj ieescht frie wort un ekj lieed kjanen, wäa ekj en Christus wia, dan funk de beese Fient aun fa mie to rannen. Wan dee met de Uagen blinkjen deed, un dee wist, daut ekj wudd ver dän stonen. Von dän Dach aun sie ekj dän Diewel hinjaraun jewast, nich mea dee mie. Halleluja. Un ekj feel daut bloos en mien Spirit, hia sent veleicht Menschen, wan äwa junt es veleicht krakjt soo jesproaken worden, met junt wudd never waut sennen, ooda jie haben never kunt waut rajcht doonen, veleicht tus. Veleicht sent jie nu aul befriet un jie denkjen soo, nu es et aul aundasch. Jie feelen, jie haben emma een Spot, daut feelt sikj soo empty, daut feelt sikj soo, jana kaun et bäta doonen, ooda ekj woa soo wiet, woa ekj kjeenmol komen must, ooda ekj woa kjeenmol soo wiet komen. Daut feelt sikj, ekj schauf un ekj schauf un ekj kom kjeenmol soo wiet, daut ekj noch mol wua hankom, daut sikj daut soo feelt, aus ekj sennen woa. Ekj well junt daut een Dinkj sajen. Wan wie ons kjanen lieren, wan wie en Christus sent, dan lot de Menschen rom ons denkjen, waut dee wellen. Fa mie es daut een Tieekjen, wan mie een Mensch nich lieden kaun, es daut een Tieekjen, daut something happened fa mie, because dee kaun Gott siene Krauft en mie seenen. Un daut es waut ekj well. Met dit poch ekj nich, oba ekj poch nich met Jesus, oba ekj saj nich, daut ekj perfekt sie emma. Oba mien Velangen es, daut wan Menschen mie woaren seenen, daut miene Wieed, daut dee woaren Krauft haben, wan dee nich frie sent, wan dee dan manifesten, dan daut es mie een Dank, dan glory to God. Un daut, waut emma ut mien Mul rutkjemt, daut daut woat Krauft sennen, daut either dee woaren een Säajen kjrieen, ooda dee woaren een Schock kjrieen, un dee woaren sikj, woaren aunfangen to jrebblen, okay, wuarom bodat mie dise Persoon? Waut mie wichtich es, ruttobrinjen, daut waut fa eene Krauft doa bennen es, wan wie weeten, wäa wie sent. Wäa waut Christus fa ons jedonen haft. Jesus storf nich bloos om daut wie ons kunnen bekjieren. Un dan, na jo, hia bie weet wie daut, wie haben daut Jebäd äwa jesajcht, oba irjent es kjeene Krauft doahinja. Jesus storf om ons dän Himmel voll Macht jäwen. Om jäajen rein aules gonen, waut ons denkjt, wie denkjen kjennen soo, na jo, ekj läw bloos tus. Jie aus Mamas, ekj weet nich, waut june Oabeit es. Ekj sie eene Mama tus. Oba Jesus haft mie rein aule Macht jejäft, tus em Hus, waut wie soo foaken soo wudden soo denkjen, daut es een eefachet Dinkj. Oba om aules faustnämen un jäajen gonen. Un mie feelt sikj emma soo, ekj sad aules aun, waut ekj haud. Un je dolla ekj aunsaut, je deepa grof ekj mie een Loch en, je beesa wort et. Von dän Dach aun, waut ekj soo frie wort, sent Dinja nich mea soo. Von dän Dach aun kunn ekj Dinja faustnämen un dän beesen Fient deepa growen enne Städ dee mie. Mien Jebäd es, daut jie aula wudden, daut wie aula toop, ooda wäa emma, wan hia soo wäa es, daut dee sikj soo feelt, daut du woascht die opmoaken fa God's goodness. Daut Gott die kaun wiesen, wäa du en siene Uagen best. Un daut du die selfst woascht seenen, von wua dien Jeist, wan du Christus en die hast, von wua dien Jeist rejieren deit. Daut du rejieescht nich von hia, du rejieescht von doa bowen. Un du, wan du rauf kjikjen deist, daut du daut kaust seenen, woo kjlien de Diewel mol es. Jäajen dee, waut en ons läwen deit. Oba om een vollaufen Läwen läwen, brukt daut, daut wie constantly, daily, jieda Dach enne Heilunk läwen doonen. Wie kjennen nich, vondoag feel ekj mie soo, nu worship, nu hupsen em Morjen. Dan saj ekj mie veleicht, na jo, ekj wudd hia em Bad bliewen un mie daut aules daut wee un jeit de Wotschen, waut vondoag feel ekj mie nuscht no Gott lowen. Daut haundelt sikj nich doa om, Gott siene Krauft es emma, dee es emma äwa aules. Daut haundelt sikj om, daut wie ons woaren entscheiden, Gott siene Krauft to brucken jieda Dach. Ekj weet bloos, ekj hab sometimes jehaut, dan denkj ekj soo, na, vondoag feel ekj mie daut nich no. And guess what? At the next day, dan saut de beese Fient aul opp miene Schulla bowen un dan säd hee aul, waut deedst jistren? Waut jleefst du, wurscht vondoag hupsen un worshipen Gott? Jistren sautst doa unjen, leefst un wist nich, waut to doonen wist. Feelst du daut nich no? Muakst dän Fäla, brellst doa, woascht doa doll, sajchst dit, waut du nich haudst sult sajen, dan woat de beese Fient krakjt wada aundasch jedonen. Du deist de Sach goot. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie constantly, every day enne Heilunk läwen un ons entscheiden doonen, ekj läw däachlich fa Gott. Nich een Dach fa mien Fleesch un een Dach fa Gott, ooda een Dach fa dän Diewel un een Dach fa mien Fleesch. Wie sajen emma, wan Gott fa ons es, wäa kaun jäajen ons sennen? Wie sent onse Wäaj werkjlich aula no Gott sien Hoat enjestalt, daut Gott kaun aulawäajen fa ons sennen. Wan du constantly something en dien Läwen hast, daut feelst du, du hast, du best nich Sieg äwa. Gott kaun die frie moaken. Oba daut es wichtich, daut wie ons opmoaken doonen doatoo. Wäajen, ekj hab sea väl, uk after ekj frie wort, sea väl, un dan openboat de Jeist un denkj, wua ekj must von frie woaren. Un doa must ekj mie entscheiden, well ekj dit loosloten? Ooda es mie dit noch too schod? Un soo lang aus ekj daut nich loosloten deed, guess what? God is a good God. Dee deit kjeen Mensch forcing. Dee woat nuscht ut diene Henj rutrieten, waut du nich west loosloten. Du kaust noch soo heilich läwen, wan du eene Sind hast, waut die too schod es, Gott woat die nich ut de Henj rutrieten. Gott lat die de Welt met daut. Oba Gott woat daut nich en diene Schoot nennschuwen, waut du nich aunnämen deist. Wan du no Heilunk sieekjst, du sieekjst no Heilunk, Gott well die dee jäwen. Gott es goot. Dee es met opne Henj, dee well die dee jäwen. Oba soo lang aus du nich aunnämen deist, soo lang aus wie ons tooschluten doonen, Gott woat nuscht doa nennschuwen. Daut es waut ekj jleich von Gott, daut Gott forced nich. Woo sea väl un woo wie ons Säajnungen em Stich, wäajen wie nämen dee nich aun. Gott haft dee doa fa ons, wie nämen dee nich aun. So, dit wia een Dinkj, waut mie, wua ekj bäd tus un ekj fruach Gott, ekj well nich mien gaunzet Zeichnis met deelen, ekj kaun hia stundenlang stonen, probably a few days. Oba ekj well han, daut Menschen woaren God's goodness hearen derch mien testimony. Un mie es et bloos wichtich, ekj see sea väl Menschen met Wee romgonen. Besonda met dit eene Dinkj, daut dee weeten nich, wäa see en Christus sent. Dee sent han un häa opp aul äare Wäaj, see swellen opp mea, sajcht de Bibel. Wie twiewlen, wie weeten nich, woo wie ons feelen, wie weeten nich, es Gott noch goot, es dee nich, es dee opp miene Sied, es dee nich. Un wie woaren kjanen lieren, wäa wie en Christus sent, un däachlich, däachlich ons opp de Schorp saten un doa een Läwen en dän beesen Fient hinjaraun rannen, nich dän loten ons opp de Haken hinjaraun sennen. Dan woat ons Läwen Dach, von Dach, von Nacht to Dach gaunz changen. Haft bie ons. Dit Daut ekj hia vondoag sto, daut es bloos derch Jesus, derch daut Bloot von Jesus Christus, derch de Krauft, waut en Jesus Christus es. Nich bloos derch de Bekjierunk. Of course, de Bekjierunk es de start. Oba daut es nich bloos derch daut jekomen. Aus ekj Gott siene Krauft kjanen lieren deed, dan dreid sikj daut Läwen werkjlich bie ons. So, ekj weet nich, can I do a prayer here? Mie aunjeit hia bloos een Jebäd to doonen fa whoever met dit strugglen deit. Wan doa irjent Wartlen sent, irjent Kjäden von, wie sent metjeorwet. Sent jeft et nich, sent beese Jeista. Daut es de beese Fient, waut die hinjaraun rant met een Dinkj. So, wan doa irjentwäa es, waut hia bie met Läwen selfst wia, waut doa nich weet, wäa hee en Christus es, ekj bäd, krakjt nu, Groota Voda, daut du woascht met dien Heiljen Jeist, dien Fia, derch dee Mensch gonen, daut dee woat die kjanen lieren, Voda, daut dee woaren de Uagen opjemoakt woaren. Ekj go krakjt nu jrod jäajen de beese Macht. Krakjt nu jrod Soton, wua emma du een Mensch noch jebungen hast, wua emma du jleefst, daut du eene Persoon noch kaust de Uagen toohoolen, wua du Menschen blint hoolen deist, doa kom ekj jäajen, em Nomen von Jesus Christus, ekj hack daut auf. Ekj hack jieda Curse auf, waut äwa de Persoon jesproaken es worden. Voda, ekj bäd, daut dee woaren diene Woarheit kjanen lieren un daut dee woaren von vondoag aun diene Woarheit declaring äwa äaren Dach, äwa sikj selfst, äwa äare Kjinja, äare Famielje, waut emma et es, wua et schwoa met es, daut dee woaren dien Nomen, dien Bloot claiming un declaring, un daut Kjäden woaren jebroaken woaren. Ekj kom jäajen Läwen selfst wia, jäajen de generational curses, jäajen Fluch, waut emma doa jesproaken es worden, daut hack ekj auf in the name of Jesus. It's not true, it's the devil. Jesus, ekj dank die, daut wie sent, wäa du sajchst, wäa wie sent. Daut wie nich derwen no Menschen horchen, un nich no ons Fleesch horchen, un nich no de Persoon, waut daut noodste bie ons es. Du best tru to aule Tiet, un daut wie kjennen weeten, wäa du sajchst, wäa wie sent. Ekj bäd, daut jieda eena sikj woat opmoaken doafäa un daut kjanen lieren un daut aunnämen. In Jesus' name, amen. Thank you.